Kamola Sports Club kelap pelim no ya karang Dajit United Football Club da shigo lanot ha kajinge khun ka balong menda kan hop hai sngi ka arp santerik unaitung Hamadan MF ita Polo Ground Shillong jong galimpung OC Blue Shillong Premier League. Unang ilakai kamolai ubalat hep ya ka gol na ka benda ka kenhun ilakai ulong udon lat ding do ubalat hep ya ka gol ha ka menit ka ba arpu ar jong ka kelas tem. Kajing ilakai la syai ka sngi kan long ha pedeng kanang kiu Irat Sports Club persya ya kerenti Sports Club ha ka pos sau baje no hai sngi.